Yun guys, ganyan kalalim guys. So, tingnan mo yung tapakan ko. Yan. Andun yung bateryan guys. Yan. Yan ang tapakan ko. Yan yung battery. Ano? Tatakbo pa rin yung guys. Oh. Ha? Hindi. Tumatakbo yan. Kasi speedboat yan, hindi yan motor. Speedboat to, speedboat. Oh, walang dumadaan dito, di ba? Ako lang. Kasi speedboat. Tricycle to, no tricycle. Speedboat yan eh. Yan. Tapos, akala ng mga bata kung magpapatulak tayo guys. Ito yung Dunanda guys. Fresno to Minno. Yan. Oh. Yan. Tingnan mo gaano kalalim yan. Pero tumatakbo ito guys. Yan. Ang Ladia Trans. Electric pipe. Ano yan? May butas. Wala na. Butas ba yan? Hindi mo pa. Kala na may butas. Electric pipe ng Ladia Trans. Oh, lalim yan.